lezi, sjedi, lezi, sjedi. To je što jedni push-up svoj. Se vidi dobro? Stoj, lezi, stoj, lezi, stoj. Drugi push-up svoj. Ja. Uz. To je uz. A ovo je hodanje uz. Lija. Uz. Bravo, baš. I ova je Lija naučila uz pomoć Marija. Lezi. Lezi. Kreni se. Fail. Lezi. Lezi. Čekaj. Okreni se. Okreni se. Zašto failaš? Okreni se. Okreni se. Okreni se. Lezi. Okreni se. Okreni se. Fuck you. Lezi. Ajde. Okreni se. Nakon puno failova, da bio okreni se. Ajde, 5. Daj 5 za kraj. Daj 5 za kraj. Ajde, možeš ti to. Nemoj biti glupa. I tako ona ne daje 5 za kraj. Bye bye.